I riba dushi mainta aki, djasabra diesnuebe di aprel aña binti binti sinku, den nomber dje úniko Dios berdadero, e gran Elohim, e gran Dios, e gran Yahweh, Kreador di shelu i tera, laman, fonteina di awa, e úniko Dios berdadero, Jehová den tur su dimenshonnan. Jehova, e omnipotente Dios, e Dos ku Dios Todopoderoso, e Dios ku sa tur kos i tur kaminda. Jehova, e gran Jireh, e gran Provedor. Jehova, esun shamá ku su presensia ta huntu ku nos awe mei. Jehova shamá ku awe lo ta sanando su pueblo. Jehova Rafa ku awe lo touch, restaurá. Jehova e gran Ami ta ku lo ta tur kos pa bo mei. Den nomber di e Dios di Dios, Rei di Rei, Señor di Señor, mi ke saluda bo e meinta. Den nomber di Jesucristo, esun ku nos a selebrá, rekordá su morto na e krus. Ora Dios ta enkarná i ta manifestá den nos Salbador Jesucristo, esun ku ta muri na e krus paga e debe di piká, paga e preis ku piká ta eksigí. Muri e morto eterno pa ken ku kere den dje no bai pèrdí i bai pèrdí bira nos Salbador personal, segun nos kere den dje. Den nòmber di Spiritu Santu, Dios huntu ku nos manifestá den e Spiritu awe mainta. Mi ta saluda bo kerido oyente i desea bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná, un bendishoná di sosiegu di Sabaot di Señor. Ku e Dios ku a sosegá, ku a bendishoná, ku a santifiká, awe mainta duna bo sosiegu pa bo alma, kurpa, mente kansá. Bendishoná bo di un forma speshal awe mainta ku kosnan bon. Santifiká bo, apartá bo awe mainta pa su propósitonan. Felis mainta den e mainta bendishoná. Nos tin nuebe or i binti, dame chèk e ora. Nuebe ora i binti of ochi, nuebe ora i binti sinku minüt ta mainta. Bo ta sintonisando e diferensha robodial, Delta FM. Transmitiendo e frekuensha modulá na 92.7 megahertz aki ta Radio Delta, e diferensha robodial, e emisora edukativo, e emisora positivo awe mainta. Por siguiendo página di Ministerio Ora di Poder, e movementu di momentu. E movementu ku Dios a envia un tempu manera esaki pa prediká e evangelio di speransa i salbashon na tur hende, sin distingui tribu, lenga, pueblo, nashon, denominashon, pensamentu, religion, sin distingui status soshal ekonómiko, sin distingui rasa, background, etnisidat, enfin, tur hende, pasobra e evangelio eterno mester bai na tur tribu, lenga i pueblo. Poder di Dios pa salba na tur ku kere. Tur ku era den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Felis meinta! Ora meinta nos tin nuebe ora i bintisinku, bo ta sintonisando na Benos Project FM, página di YouTube Ora di Poder. Kòrda suskribi na nos kanal. I mi ta bo sirbidó, mensahero, evangelista awe meinta, por Mahaisha Licenia, kompañá pa intersesor na Revolution Meinta aki, i bo ta den e Ora di Poder. Mi ke invitá bo awe mainta, pa segun bo ta skucha, prepará pa bo ta e dies ora awe mainta. E tema awe mainta ta, e tema awe mainta, Tin un tempu pa tur kos. I e tema awe mainta den e parti inisial aki ta, Esaki ta bo momento. No lag'é pasa bo forbij. Nos a tin nos a yega na final poko poko di un siklo di konferensha titulá Bo ta kòrda Heridá pero Kurando? I e siman aki e tema tabata Pa medio di su heridanan kompletamente kurá. I awe mi ke bisa bo, Señor bai terminá su ora. Abo ku bida heridá, abo ku a pasa Tantu kos den mi bida aki, yen di pregunta. Abo ku tristesa, ku doló, kurason kibra. Abo ku bida finansieramente, emoshonalmente, spiritualmente, den tur sentido e kos ta difísil. Abo ku bida heridá bo por ta. Bo matrimonio a wòrdu heridá, bo yunan a wòrdu heridá, bo kurason a wòrdu heridá. Bo a pasa tantu kos ku awe bo ta sangra, ruman. Lágrima, bo ta den un pos di desesperashon. Oh, bo ta den un pos awe mende bo soñonan ta pèrdí, ruman. Oh, awe mainta bo ta den un pos di depreshon, di soledat, enfin. Awe bo ke bisa bo tin un ku ke topa bo. Awe tin ku a proponé pa awe tin un enkuentro ku bo. Bo no ta buska pa kasualidat. Awe mi ke invitá bo. Si tur bo a skucha, sali bo bin awe. Esun ku a krea bo, ku sa tur kos ki bisa bo, awe mi ke topa bo. E ta pasando awe. E ta hasi diferensha den bo bida. Ora hende a tende ku Hesus ta pasa, ora nan a tende ku e ta ei, Nan di esaki ta mi momento. Esaki obviamente ta bo momento. So e tema ta tin un tempu stipulá pa tur kos. Tin un tempu pa tur kos i mi ta konvensí ku ta awe Dios su tempu ku el a proponé pa e bishitá bo, o pa e touch bo, pa e terminá e obra di sanashon den bo, pa e restourá bo, pa e liberá bo, pasobra niun hende a top'é tin un enkuentro kuné i keda mesun kos. I den e nòmber di Hesus awe, bo milager, bo kambio, e mihó vershon di bo, e abo nobo ta na kaminda. Den e nòmber di Hesus awe lo marka e inisio di un dia nobo den bo bida, den bo salud, den bo famia, den bo goso, den bo soñonan, den tur sinti dje palabra. Señor a primintí nos ken ku su guia ta bai risibí den e bida aki shen bia mas tantu di tur kos i den siglo ku ta bini, bida eterna. Ami ku invitabo e gran tema awe mainta, e gran tema, esaki ta bo momento, pasobra tin un tempu stipulá pa tur kos. Esaki ta bo no laga e momento pasa bo forbij. Dios bendiciona bo awe. Pa bo celebrando bo aña masha pabien Dios bendiciona bo. Cu Dios su man cu ta bendiciona, cu ta multiplica as diferencia den bo bida di berdad. Pa bo enfermo ta mi oracion cu e man di Dios ta restaura por sana bo awe meinta. Ma si bo malesa ta emocional. E ta heridanan di bida, e por ta físiko, e males por ta spiritual. E momento, un tempu bo a sirbi Señor, pero flechan dje enemigo a kòrta bo den bida, flechan di bida a kòrta bo, herida bo, i bo ta sangra. Bo tin rabia, bo tin odio, bo tin tristesa, bo tin doló, bo tin amargura. E momento, mi ke pa bo sa, e momento, ta un momento ku Señor a bin toka su yunan. E ta pasando e momento, i ken Ku tin un enkuentro kuné, no bo no keda e mesun kos mas. So unda ke e alabansa ta bisa e ta hasi tur e diferensha. Unda ke el a yega el hasi diferensha. Lus ta bai bria den bo skuridat, mi ke pa bo sa awe mainta. E ta bai kambia bo lamento den baile den e nòmber di Hesus. Kere Dios awe mainta, test bo fe. Sali bo bin afó manera hende ora nan kere Dios. I bo ta mira ku bo Dios no ta faya. E Dios di Abraham, e Dios di Jacob, e Dios ku su palabra ta sí i amèn, ku di mi palabra no ta bolbe bèk bashí, ta bai pronunsiá kosnan bon den bo bida awe. Deklará bo su yu, e ta kla pa bendishoná bo awe meinta. Djis keda tur dia so den e sala di formashon, e sala di milagro awe meinta, e sala di enkuentro awe meinta aki na Radio Delta. Kai Kolonel Kai Winkel for di Kousio Wèg pa Marinier Kazerne. Hasi plan ku tempu, nos kuminsá dies ora en punto awe mainta pa nos kaba na tempu. So awe ta un dia ku algu nobo ta pasa. Awe ta marka inisio di bida nobo pa un multitut di hende ku bisa, Sí, Señor. Ku awe Dios kuminsá algu nobo den nan. I si bo ke tambe ke algu nobo den bo bida, bo ta kansá di yora, bo ta kansá di lamentá, bo ta kansá di puntra Dios dikon ami? Bo ta kansa di frustrashon, bo ta kansa di heridanan dje bida, bo ta kansa di sangra, bo ta kansa di puntra Dios dikon, bo ta kansa di mala suerte weme, bo ta kansa di flecha dje enemigu, bo ta klansa di atakenan. Awe mi ke bisa bo, ta un dia nobo, so e ta bisa bo awe, pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente kurá den e nòmber di Hesus. Ki bo por spera mi tene abo djis e meditashon matutinal. Mi ke invitá bo obviamente pa dis e grupito chikito ku no por yega. Abo, si bo por yega no laga falta di fe stroba bo. Ora bo tene den pasado ora tene ku Hesus un kaminda no. Mas kende tabata por mi dabo diferente ehèmpel awe meinta ku ora hende tene ku Hesus ta pasa kambio a bida nan bida. Ya un ke bo tan di experiencia ei. Topa Jesus. El a propone. Jesus ta deliberá. Drenta un camino se sa ku den mester di dje. Dios bendiciona bo bebe. Pero grupo di Señor ta mi. Awe Señor haci un cambio den mi. Pero bo no por yega. Anto mi invita abo obviamente hema numernan tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un cincuenta Señor sana bo pueblo awe mainta. Riba mainta aki. E meditashon ta ora e ta pasa. Esaki ta bo momento. No lag'é pasa bo forbei. E hòmber sabé a bisa tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Bo ta sirbi un Dios di propósito. Bo sa kuantu kos por a pasa pa bo no ta skuchando awe mainta? Bo sa kuantu kos ku bo ta mechi bibu na awe mainta? I bo tin interes pa skucha, Señor, di mi karnénan a tende mi bos i nan ta sigui mi. Awe ke invitá bo bin kaminda e ta. Pues awe mente el a propone mi ta enkuentro ku bo. Mi ta duna bo diferente historia awe kòrtiku breve di ora hende a tende ku Hesus ta pasa, ku Hesus ta un kaminda. Ora hende a tende ku ta Hesus, kiko a pasa? Awe ta yama bo tambe bin afó. Bin enkuentro kuné. E ta pasando e mainta. Mi ta kuminsá, mi ta kuminsá den buki di San Mateo. Un hòmber, un leproso, un rechasá. Un rechasá den e tempu e lepra ta nifiká ku bo ta desea pa muri morto kruel, realmente putri na bida. Bo mester bandoná bo kas, bandoná bo famia, biba den koishushi, biba den landfill gritando tur dia imundu no yega seka mi, no yega seka. Pero un hòmber ku lepra un dia, un hòmber ku lepra, símbolo di piká, un hòmber rechasá, un hòmber ku doló, un hòmber ku pèrdè su famia, ku ken mi ta papia bo e mainta, un hòmber ku pèrdè su entrada bo e mainta, un hòmber ku pèrdè su nòmber, su reputashon, un hende konsiderá maldishoná, un hende ku bida trata bo duru. Homber ki a tende ku Hesus ta pasa, el a tende un bochincha, el mira un multitut ta sigui Hesus. E di, No ta importá, mi sa ke ta mi momentu. El a baha fo'i di e seru, el a baha fo'i dje seru i el a bin dilanti Hesus. E di, Esaki ta mi momentu. I el a buig su dilanti, e di, Señor, Si bo kier, bo por hasi mi limpi. Hesus a saka man, mishi kuné, i mes ora el a bira limpi. Hòmber a gara e momentu. Tin un momentu pa tur kos. Oh, Hesus ta drenta mester a pasa dor di Samaria. Tin un momento pa tur kos. I tin un muher na e pos ku ta bin na e pos na e ora korekto. Pasobra Hesus a proponé pa tin un enkuentro kuné. Beibel ta bisa miéntras otronan ta evitá Samaria, Hesus mester a pasa dor di Samaria. Un muhernan ku bida trata duru. Un muher ta mester su historia den igra di solo ta bai busca awa na un pozo so. Paso su bida, su reputacion ta haci ke por ta hunto ke otronan. Un muher cu bida dal duro. Ma un dia tin un momento pa tur cos. Dios a propone, Jesús a propone tin encuentro cu e muher aki. Y ora e topa e muher aki. E ta bisa muher, E awa ku ami ta duna bo, nunka mas lo bo tin set. Awe mainta e ke tin un enkuentro ku bo, bo no ta skuchando pa kasualidat. Un muher 12 aña largu, 12 aña largu, ta sufri di malesa, ta sangra, un historia masha konosí. E muher ku a sangra 12 aña largu di un malesa, di un sangramentu. Ken awe mei pa hopi tempu bo tin ta sangra? For di infansia kisas bida ta tratabo duru. Bo wòrdu heridá ku palabranan duru ku a kibra bo self-esteem, ku a kibra bo sentido di balor propio. Bo wòrdu tentá dor di buli. Bo wòrdu heridá den e bida aki, rechasá, lantá sin amor, i bo desorega rabia, bèrgwensa. Bo no ta kontentu ku bo mes, bo ta introvertí, bo ta será den bo mes. E muher aki no por a niun kaminda, hende lo papia di dje, su nòmber no ta dje bon ei. Ata e muher ku ta sangra ta bin, ata e muhé manchá ta bin. Ken awe meinta bida a manchá bo? Kisa bo hasi kosnan robes, bo mes ka mancha bo nòmber. Ku tiempo bo menta, si sin ku bo ta ke, pero bo ta mancha. Pero e hòmber aki, e muher aki despensa, e ta tende di Hesus. El a tende ku Hesus ta pasa. Anto tin un momento pa tur kos. Awe mei tur hende ku Dios ta bai sana. Ku Dios ta bai salba, ku Dios ta bai restaurá kompletamente, ku Dios ta bai kura tur bo heridanan. I bo ta skuchando no pa kasualidat obviamente, Dios a deliberá, El a proponé, p'esei bo tin bida awe mainta. Bisti bo paña ora ki sali bo bini e sala di enkuentro ki awe mainta. E di bai na kas dje alfarero. Bai na e lugá ku mi ta manda bo, bo mainta, i einan lo mi mustra bo, lo mi papia na bo. I ora bo bai, ora bo bai, na e momento ku bo bai, e di e alfarero tabata traha un un obra, e kos a frakasá den su man. Ma e di, Akaso mi no por forma un otro vas, un otro obra di arte ku mesun klei aki? O awe mester ta e dia ku Dios bisa mi ta forma bo un biaha mas. Mi ta bai forma bo un biaha mas. Mi ta bai duna bo bèk loke wòrdu hòrtá fo'i bo, loke wòrdu kitá fo'i bo. Awe esaki ta bo momentu. Awe mester bo no laga e momentu forbei. Dikon awe ki bisa bo, Den e nòmber di Hesus, awe Mi ke si bo kere lo bo mira e gloria di Dios. E muher di mi ta bai. Ora el a tende ku ta Hesus, e di mi ta lanta bai. El a bula riba, el a lanta bai. No importa mi kiko hende lo bisa, no importa ku mi ta manchá, no importa ki nòmber nan a duna mi, no importa ki kasá por a bandoná mi, yu por a bandoná mi, nan por a bisa mi awor mi ta buska Dios, awor ku bida bati. Stòp di wòri ku hende, tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Si ora proponé pa topa e muher aki na camino, Bijbel ta bisa bo, manera mu el a susa para. E muher di, esaki ta mi chens. El a penetra den mu, el a touch. E di, si mi touch su bisti awe, lo mi ta saná. Wel, ke mi sabi den nomber di Jesus awe. Si bo yega den e lugá aki i touch e poder di Dios ku lo manifestá den e lugá aki awe meinta, bo historia lo no ta mesun kos mas. Awe den e nòmber di Hesus mi ke invitá bo, sali bo bin. Awe ta kulminashon, awe ta e último penúltimo dia, mi ta di shete dia di siman. Wak kuantu bia den tèmpel riba e dia di sosiegu di Sabaot Señor a kura enfermo, saka demonio. Ku un muher doblá stret su lomba alta si bu stret. E muher aki di, Oh, mi tin mustra bo un historia mas un djis aki rat. Oh, dado momento, e di esaki ta mi chèns. E di e momento ki no ta pasa mi forbei. E di si mi touch e zòm di su bistida mi ta saná. Pero esaki ta fe awemente, fe no djis bisa si mi touch. E muher di ta mi momento. El a lanta bai pa topa Hesus. Awe mi ke invitá bo sali bo bin. No ta serka mi, ami no tin poder pa sana bo. Mi no tin poder pa hasi bo liber. Pero mi ke presentá bo esun ku si tin tur poder. Esun ku bo mira bidanan transformá bidanan. Awe transformá bo bida tambe. Awe mas ku invitá mi ke rogá bo, this is your day. E ta pone bida i prosperidat bo dilanti awe. Si bo kere, bo mira e gloria di Dios. E muher di mi no ta laga e dia aki pasa mi forbei. El a bula lanta bai, el a touch Jesus, Jesus di poder a sali fo'i mi. E di poder, un hende a mishi ku mi. Un hende a mishi ku mi awe. Paso poder a sali fo'i mi, e muher di ta mi. Señor ku no bo fe a salba bo. I mes ora sangramentu a para. Awe bo tambe ta herida, awe bo ta sangra, finansieramente bo ta sangra, emoshonalmente bo ta sangra, spiritualmente bo konfiansa den Dios a sangra. Un hende ku un tempu a sirbi Señor, pero bo a bo a pèrdè riel, bo a backslide, bo a pasa den tantu kos i bo a stòp di kere. Pero awe ke bisa bo mi te touch bo di nobo. Mi e muher aki inmediatamente a haña su bida bek, a haña su salud bek, a konta kiko Señor a hasi. Ma tin mas awe mainta. Bartimeo sinta kanti kaminda, sinta kanti kaminda, un siegu. Tin un otro siegu mas. Hesus ta pasa, Hesus ta mira, Hesus ta pasa. Bartimeo ta tende multitut ta pasa. Oh, ta tende multitut ta pasa. E di ta Hesus. E di ta Hesus. E di ta Hesus. Un momento el a tende ku ta Hesus ta pasa. E di esaki ta mi chèns. Esaki ta mi momento. This is my day. This is the day the Lord has made. Awe ta e dia ku Dios a traha pa bo. P'esei ta awe di mañan bo no sa, ruman. Bo sa dikon? Hopi biano, ora Hesus ta pasa no, di mañan bo no sa. Bo a skucha siman pasá kuantu testimonio hende ku a bisa. Siman pasá, ku no ta nan último bia di bishitá Jet Set pa despues dje kuminsá sirbi Señor. Pero mi sa ku nan tin chèns. Tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Ta Dios a determiná tur kos. E di e dianan ku lo bo biba ta skibí den mi buki promé ku bo biba nan. I tin un tempu pa tur kos bou di solo. Ora hòmber ki a tende Bartimeo a tende ku ta Hesus. Yu di Timeo, konta bo nòmber awe meinta. Señor sa ken bo ta. Un hòmber ku bida trat'é ònfèr, kanti kaminda, humiá, trapá, skupí. Con por a traha. Ma el a tende cu Hesus ta pasa. El a tende cu Hesus ta pasa. El a tende cu Hesus ta pasa. Oh yes God, I love this song. I love this song. Mi gusta alabanza ki asina tanto. E tin un poder sanador cu E alabansa tin poder sanador kuné. O Dios, awe mente mi ke bisa bo awe tin un tin un espiritu di restaurashon, tin un espiritu di milager, tin un espiritu di bida nobo den lugar aki awe mente. Mi ke invita bo, mi laga mi mesa bo forbei. E homber ki a tende ku Hesus ta pasa. El a kuminsá grita, Nan a rous e bis'é keda ketu! Nan a bis'é keda ketu! Silensio! Stoi grita! Al kua bos ta bisando bo no bai? Kua bos ta bisando bo no bai? Kua bos ta bisando bo, Ah, no tin mester? Kua sirkunstansia ta bisando bo, bo kaso ta pèrdí? Ki ta bisando bo no tin speransa mas pa bo ainda, bo ta muchu malu. O bo tin tur loke mundu ki por duna ka bo no tin mester di Hesus. O mi ke bisa bo ainda. Hamber ki grita mas duru. I ora Hesus ta pasa, Hesus di manda yam'é. Pasobra Hesus di mi ta pasando p'e. El a pasa den su direkshon. Awe mi ainda ta pasando den bo direkshon. E ki ministrá na bo. E hòmber aki, Hesus a yam'é. I Hesus di, Kiko bo ke? Nan di Hesus ta yama bo. Bai, e ta yama bo. Bin, e ta yama bo. Awe mente e tema ta bin. E ta yama bo. E e aki no ta ami. Si mi no por hasi milagro, mi no por transformá bo bida. Pero mi ta papia di e poder di esun ku tin poder pa kambia bida, evangelio, e poder di Dios pa salba, pa transforma. Oh, mi ta papia di e awemente poder, papia di e awemente esun ku por transforma bo bida. E ora homber ke a ta su momento, di esaki ta mi momento, el a bula riba lanta bai, ruman. No importa kon, nan mester a lei e siego be di mi ta bai. Hesus ta puntr'é, Kiko bo ke mi hasi pa bo? E di, Señor, mi ke mira. I mes ora Señor dun'é, Bo fe a sana bo, bo fe a salba bo. E ambos su bida wòrdu transformá. Nan no por a ni rekonosé. Nan ta puntra awor si ta e mes òf no ta e mes. Vários bia ora Hesus a similá, tin otro siegu mas ku ta kura ora e tempu yega. Nan ta puntra bo t'e òf no t'e. Awe mi ta suka bo marká den bo bida. Oe mi bo ta kla pa sigui biba bida di lamento, tristesa, amargura. Pero awe mi ainda mi bo sa tin mas. Tabatin un otro hòmber ora Hesus ta pasa. Zakeo tambe kier a tende di Hesus. Awe mi otro grupo tin tur loke mundu ki por duna. Un homber riku, Skritura ta bisa, yen di fortuna, fama, plaka, tur loke mundu ki por duna, bon yu, yate, enfin. Pero tin otro grupo awe mainta di hende ku tin tur loke mundu ki por duna, pero bo a realisa ku bida no ta bo propiedat. Bo a realisa ku un momento Nos tur lo bai i laga tur loke nos tin. Bo a realisá ku ta sunú nos ta bin, sunú nos ta bai? Bo a realisá ku setenta ta den boso bida i pa forsa ochenta i tin biaha asta promé ku esei? E hòmber ki a realisá el a tende di Hesus. Ku Hesus ta pasa, ku Hesus ta pasa, e di mi ke mir'é. I el a kore den e direkshon di Hesus. El a kore den e direkshon di Hesus. Awe mi ainda kore den direkshon di Hesus ku kambia bo bida. I Beibel ta bisa mi Hesus a wak e. E tabata un hòmber kòrtiku. Mi kier wak ken Hesus ta. E tabatin un bashí ku nada un yena. Ku ken mi ta papia algu tin hopi kos den e bida aki, pero tin un pas ku bo no tin. Tin un goso ku bo no tin. Tin un bashí ku bo no tin. Bo ta buskando algu. Algu ku bo sa tin un ke na bo un awa ku nunka mas bo tin set. I ken ka smaka e awa ta bisa bo loke awa mi konosé. Tur otro kos ta basura kompará ku esaki. Awe mi ta hasi un yamada dramátiko na bo, Sali bo bin. This is your moment. Ma awe ta fe. Fe ta mester diferensia. Fe ta bo opshon di sali. Ta ora Abraham a sali for di su tera. Oh, bo ta ei ta ora, ta ora, ta ora hende a bai. E di ku e leprosonan, Bai mustra boso mes e saserdote. Bai mustra boso mes. Ta ora nan a sali bai, e di bai, bai, Hesus a bai, leprosonan, ora nan a bai, na kaminda bo a bira limpi. Algun di boso na kaminda ki por sali ke menta, Ya Señor obra milagro. Oh, mi ke bisa bo, tabata homber di ta mi momento. Ta mi momento, Hesus a wak e. Pasobra di kon ora ta bo momento, Dios mes ta wak bo. I mete mes a obra den bo kurason e momento ei. Pasobra Dios tur kos a obra huntu pa bon. P'esei bo ta stima Dios ta yama segun Dios su propósito. Awe mainta el a puntr'é. El a puntra e siegu, Kiko bo ke mi hasi pa bo? I e pregunta ta siendo awe mainta, Awe pa esnan ku no por yega, di bèrdat, kon lo mi desea pa tur hende yega, si mi den ròlstoel yega, pasobra ta un dia di sanashon. Pa esnan ku no por yega awe mainta, pero bo sa ku Hesus a bita akinan, e ta puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Yama awemente numer tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Awe ta puntrando, Kiko bo ke mi hasi pa mi? Ken a mishi ku mi? Ken a yama mi? Dus no duda pa yama awemente, yama numer tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe 21 sin. E di, Ken a mishi ku mi? E di ki hòmber ei Zakeo ba abou? M'a mira bo, esaki ta bo tempu, pasobra awe mi ke keda den bo, anto e palabra awe, mi mester keda den bo kas. I e ta bai kas di Zakeo, e di, Awe salbashon a yega na bo kas, awe liberashon a yega na bo kas, awe restorashon a yega na bo kas, awe bida nobo a kuminsá na bo kas, awe ta fin di lamento, Fin di kulpabilidat, fin di kosnan bieu i ata kosnan nobo. Mi ta bai riuna nan na bo desierto. Mi ta bai hasi algu nobo den bo bida. O alma ki invitá bo, sali bo bin. Esaki ta bo momento. This is your moment. This is your day. Den e nòmber di Hesus, El a proponé pa tin enkuentro ku bo awe. Si bo respondé, bin un enkuentro ku n'e. Lo bo ta bai mesun kos. Den e nòmber di Hesus mi ta bai bisa bo, bo ta bai ta saná. Bo ta bai ta liber. Bo ta bai ta restaurá. Awe pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente kurá. Un dia nobo ta kuminsá den bo bida awe. Si bo kere Dios i si bo rospondé na su yamada, lo bo mira e gloria di Dios. Manera e muher ei, manera Bartimeo, manera Maria di yam'é, e ta biña for di, e ta yama bo. Awe tin enkuentro ku bo, awe, awe. Awe la pasa di ku bo awe. Mi ke saka bo dje pos di tristesa. Mi ke kambia bo lamento den baile. Mi ta abri porta nobonan den bo bida. Mi ke invita bo e menta. Den e nomber di Jesus, no laga e momento aki pasa bo forbei. Prepara, sali bo bin sala di reunion na Radio Delta ki nan kai con el Kawenk numero 30. Dios a nami hasi vigor, bo sa, un grip hopi duro, pero Dios a nami forsa pa kada dia hiba su palabra. I realmente el a nami un forsa renoba pa su palabra, mi ke invita bo awe. Dios a sostene mi pa mi papia na bo awe meinta, pa mi ta su instrumento. Awe ke papia kosnan nobo den bo bida. Awe mi sa den e nomber di Jesus, ku outoridat komo mensahero di Señor, this is your moment. Mi no sa dikon mi ta bisu hende awe, no laga e dia aki pasa bo forbei. Tin un rason dikon Dios bisa bo awe mi ke topa bo. Dios bendishona bo. Esnan ku no por yega, ègt gruplito chikitu ku no por yega, no laga falta di fe, desobediensia, prehuisio, nada stroba bo. Un bia mas e ministerio ta abrí pa tur hende ta wèlkòm, bin awe maita. Awe ki bisa bo, mi ta terminá mi obra den bo. Mi ta bai kura tur bo heridanan. Ba bo bin awe. Basha boso bin awe. Manera tur hende ku a tende ku Hesus ta pasa. Nan sa ki ta mi dia, bo tambe a mei ta yega i eksperenshá Su blessing. Dios bendishoná bo meinta. P'e grupito no por yega, awe ki puntra bo, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Ken a mishi ku mi? Yam'é bisa Señor ta mi. Yam'é numernan tres bia ocho sero un 20. E di, Ken a mishi ku mi awe? Ken tin mester di mi awe? Kiko bo ke mi hasi pa bo awe? Awe riba e dia ku Dios hasi un milager. Awe e dia ku ta bin restourá, ku ta duna bida nobo, ku ta bin lanta bo. Mi ke bo yama number tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Pero riba tur kos mi ta spera bo fe ta grandi awe mainta. Bo lanta. Baha fo'i bo seru. Sali, bisa mi ti toch e zòm di su bistí. Manera Bartimeo e ta yama bo pa awe na bo bista nobo, p'e na restorá bo soñonan, p'e forma bo un biaha mas, p'e seka bo lágrimanan, p'e restorá bo famia, P'e kambia bo awa den biña. Nada ta koinsidensia kaminda Hesus ta. E ta kambia bo awa den biña. Tin unda bo awa kaba, bo pèrdè bo goso. Awe manera un Zakeo, manera un Bartimeo, yena bo nòmber awe meinta. E ke topa bo n'e pos pa hasi diferensha den bo bida. Awe mi rekomendashon ta, No laga e momento aki pasa bo forbij. Riba esei mi ke invita bo awe meinta komo mensahero di Señor. Bin n'e sala di transformashon awe meinta. Nos ta pasa pa e sala un djis. Esnan ku ke bisa ku no por yega, pero bisa Señor ta mi awe meinta. Señor, awe meinta e no e ta puntrando kiko bo ke mi hasi pa bo. E pregunta ken a mishi ku mi? Si ta bo ta persona awe meinta, ta abo! Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Awe bo no por pèrdè chèns aki, awe ke tin enkuentro ku bo. God bless you, mi ta warda bo un chis. Nos ta na kaya Kawenko number 30, bo ta kore for di Gosiweg pa Maria Kazerne. Awe ke bisa bo, awe mi ke yama bo, ke yama bo afó. Awe ke bisa bo, bo fe ta bai kura bo. Awe test Dios. Pura, pone Dios na prueba si bo ke. Manera den pasado, ora mi tende ke ta pasa i mi ta lanta bai serka dje. Lanta bo bin bo mira ku Dios no ta bai faya bo. E di, Ningun ku busk'é su kara ke ta bergonsá. Ba mira un leproso kai na su pia. Ba mira un siegu bin serka dje. Ba mira un lam bisa, Señor, tene misericordia di mi. Ba mira un muher yega serka dje, bai bek mesun kos. O awe ke bisa bo, mi ke stòp bo sangramentu, mi ke kura bo heridanan, pero bo fe ta bai sana bo. Sali bo bin, nos ta kai ku awe ben uno 30, ta bai ta sumamente bendishoná awe mi ke rekomendá bo. No laga e momento aki pasa bo forbei. Ku Dios bendishoná bo. E dos uno por yama bo mente, sigui yama ocho, awe ta puntra bo kiko bo ke mi hasi pa bo, pero mas bo tur kos. Ey, si bo yega, nos ta kon yega kas, nos hiba bo kas awe mente, sòru bo yega. Si bo yega, nos ta sòru pa e bus hiba bo kas, asta. Djis yega awe meinta, this is your day. No ta, bo no soña pa kasualidat awe meinta. Señor di, mi karnénan ta tende mi bos, ma tende mas ku bisa tende, nan ta sigui mi. Ki mi ora nan tende invitashon ta respondé, i ora nan sigui e di mi ta duna nan bida eterna, mi ta restaurá nan, mi duna nan bida abundante. Awendia no ta bai kuminsá den bo bida den nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo. E numero ku sigui yama mi mente tres bia ocho esnan ku bisa Señor. E ta puntra kiko bo ke mi hasi pa bo? E grupito chikitu ku no por yega awe mainta. Si bo por yega chi no laga falta di fe, deskonfiansa, flohera stroba bo, this is your day. Tin un momento pa tur kos bou di solo. This is your day. Esaki ta bo momento, esaki ta bo dia. E dia Dios bendiciona nos. E numero ta 8 6 9 21 50 y 3 bia 8 0 1 20. Awe ta puntra bo kiko bo ke mi hasi pa. Bisa Señor tambe mi si ku bo. You are God, Elohim, Ancient of Days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of Days, reign, reign. Oh, you are God. Elohim, Ancient of Days, oh, reign, Lord, reign. For there is none like you, Lord. Ancient of Days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of Days.